Thank you.
fai mai Samoa le atunu pele I whangunga lelei o le nei Taeao. Se I whai tātou lotu. Tātou Tapua'iga I le tua I le nei Taeao. Tātou tatalo mo le nganga pa ia. Tātou ifo ma tatalo. A fio mai oe le nganga sae. A fio mai e te saunia lelei o mātou loto. O mātou whaalata atu e osi le taulanga I lau fio. O no le asa fou e au mai. I e whaia ma le mingao. Ina iavi I ai lo suafa e whaavavau. O le tatalo e halatu le suafa mamalo Yesu lo mātou whaola. Amene. Tātou vivi I le tua. O lono vi inga o le pese iwa. I le tuspese I nape pese ia. O le whaitawina o le tuspa ia. Whaitaunga o le so mai le tusi whaitawaso. Maua le whenga inga whau. Tuso ngā luenga le au apostolo. O lona mataupo e lua sifun ma le walu. O le whau mua le whau poe ono. O te whaitawina. O nisi o awhionga pa ia lo tātou utua.
Ua sao atu I lātou, o nei loa lea o me lita le ingoa o le motu. Ua maeu lava le alolofa mai o le nuu ese ia I mātou. Ua lātou tafu le afi, mataria mai I mātou umalawa. O no le wanga ua tō ifo, ma le malulu. Ua whaaputu paulo le avenga fie, ma whae le afi. O na sawa I leo le ngata uongo, o na o le vevela. Ma pipi ilo na lima. Ua vai mai le nu ese I le mea ai o tau ifo ilo na lima. O na fe tau tala I leo I lātou. O le fasio ti tangata lava le nā. E ui lava ina ua sao o ia mai le sami. Ai le mawhai le toa saa o na ola o ia. A ua lulu atu e ia le mea ai le afi. Ua le langona se le anga. Ua whaatali la tau whai e fula fula. Pe pa ui lalo malipi ola. A ua lewa o na la tau whaatali. Ma ua ilo atu ua le o se mea le anga ia te ia. O na li liu leo la tau manatu. Ua whape ane. O se atua la ia. Whaapupula ina I tātou e le anganga pa ia. Tātou te iloa ile lo loto o ana fionga. Ia te ia lo na vi inga, nei se ia o ile whaavavau lava. Amene. O le launga ile suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le foi upo e wha, le foi upo e lima, o le foi taunga o le so. O whaongaina e whaima. Matua o le launga. Whaafafonga o te toi whaitawina. Ua vai malinu ese I le mea ai o tau tau wifo ilo na lima. O na whe tau tala I leo I lātou. O le whasi o te tangata lava le nā. E ui lava ina ua sao o ia mai le sami. Ai le mawhai le toa saa o na ola o ia. A ua lulu atu e ia le mea ai le afi. Ua le langona se le anga. O le autu o le nei aso mai le tusi whaita waso. Ua uwhaunga ina e whaima au mawhauwhaunga whale anganga. E whapea o le ngata uongo. O le ngata uongo. Le autu o le vai aso lo whauawina o mea ola uma o le whawhanga. O le ngata o se tasi le o mea ola o le whawhanga le tua. O se mea ola e le whesilingia le whewhe ai o le tangata. Pe awa ai ai. A wae matautia le awhianga o le tangata. Pe oi lawa inoti. Pe autia le ngata. A wa umauna lapata ia I tātou e le tala o le whawhanga. A wa o le ngata. Na ui mai ai le ti apolo ma le whaososonga o le urua I tangata. O nisi o mea a tātou wā ai ngata. Tātou whapea le anga. O le upu foi a Ioane I tangata iutaia. Ina ua whetu leni atu ina ia papatiso ina. Whānaua ngata whea ie. O ia na whaali atu ia te utau. Ia so sola ese I le toa sa atari. E whaatusa le tangata le anga. I le ngata. O le tala I le malanga I le vasa. O loo mo moli ai Paulo I Roma. Mo lona whaamasinonga. Ua malepe le waa ona o le wha. O na whe ausi le iuta I le motu e ngō me lita. Ma lātou wa ai ai se alo whawinga ese. O tangata o le motu. Ai lava ua o ngā tusa. Le mea ua whaia I tangata o le motu. Ma le winga o le upu me lita. Sulu whainga. Wana nofo uma le au malanga. E whaama whana I le afi na tafu ele nu. Au Paulo. Wana whaia le ngaluenga le lei. O le lau mai o whawhie. Ina se I whaamumua atiri e le afi. O le whaamoe moele o le tala le lei. Ina ia watu le mawhana I le tangata ua malili. Ia whai fo I se ngaluenga le lei.
mo le isi tangata. E leo i loa e tangata o le motu, o Paulo o le apostolo Yesu, mo lana tala lelei. A o le tāua lea o le pipi atu o le ngata, i le lima o Paulo, mai fafia na ia lau mai mo le afi. Ina se e tutupu e vavenga o le atua, ma liliwi na ai nisi tangata mo le atua. O le tautau wifo o le ngata, i le lima o Paulo, na masalo mia i e tangata o le motu o melita, o le tangata lea, o se fasio ti tangata, ai se a. O le talito nunga lea o le motu, so o se tangata leanga, po o se fasio ti tangata foi, e sao mailana sola anga mai sami. O lo whaatali atu i le motu le ngata uongo, e nate utia maoti ai. E o ngā tusa le mawhauwhaunga lea, ma le whiaua le perofeta o Amosa, i le au wha le tōnunga o Israelu, pa mai le perofeta, o le tangata e sola ese mai le leona, wheta ia i male urosa. Pe sola fo i le whale lafi ai, ma pipi i atu lona lima i le pui pui, ma utia i le ngata. Pe se i o le ngata i le mawhauwhaunga lea, o se mea whai ngā luenga, ale atua, e nate wha o le taui o le tangata leanga. Pe ta ina lulu e se Paulo le ngata mai lona lima, ua le a whai nai. O lo leo tele i le nei tala le wheau. E le a whai ina le tangata o le atua, tusa lava, po le a le matautia o mea o le natura, e pei o le a wha. Po o le wheai o mea o le fuafanga e pei o le ngata. O le ngata i le tana lea, e leo se whailo o le tia Apollo. Po le tau maia leo Paulo o se tangata leanga. O le whaunga ina le atua o le ngata. E sui ai ma fauwhanga o tangata la tele i loa le atua. Ai saoa. Ua fiu e whatari. E le awha ina le apostolo i le ngata. Ua sui le waa ia Paulo. Ua leo se fasio ti tangata. A ua peise i se atua. A ua esi le fia. E leo Paulo le atua. O le atua o lo iai whaatasi malana au auna. Na tutupu ai wavenga. E mao whailoto. A wa o le lima lava le ana tau le ngata. O le lima foi le nā. Na wha e i lunga o tangata o le motu. Ma wha malolo ina i e Paulo. Tātou te popole pe a o mai mea whaingatā i lo tātou wola. Le lava ua o mai Samoa. Whaingatā o le wha mai sa tātou wā ai ma wha longo ai. I le tele watu nu o le lalolangi. Pitai. Tātou te le a whaina lava. Pe a whai tātou te talitonu le mana lawe a i o le atua. O mea whaingatā fo i e o mai. Ona ole nā tura o mea. E le ona ole toa sā o le atua. A ole ala se iaoa o ina i tātou. Tangata e titi le whaatua tua i le atua. Samoa. Pei ona pui pui e le atua lana au na Paulo. Tātou malanga pea i to tonu o whaingatā o le ola. Whaatasi ma le tali tonu. E pui pui foi o e mau. E lo tātou atua. A o le tatalo i le atua. Ina ia lawe ina Samoa mai le onga o whaingatā ua savalia. Manatua. Ina ua toi tu Yesu mai le oti ma le tunga mau. Whai maila na upu ilo na usoo. Ai le ia fio i le langi. O te ia te utou. Ia so umalawa. E o lava i le ngata anga o le lalolangi. Manuia whea ua le so. Amene. Tātou te talo. Tātou whaalatalata i le tua le tātou te talo. Tātou wifo ma te talo. Le atua siri ese le tupu e whaavavau. Le atua la wafio ananafi o le so ma Taeao. Wa mato wala whaile nei Taeao fau. Se ilangi lo vi inga.
A wawa winga ese lo walofa I lo mātou ola. Whaafetai tele le atua I lo walofa I a Samoa. Ui lava na fesoa ina lo mātou ola ma le savalinga o le nei tausanga. I puapua ngā ma whainga tau le ola nei. Au lo manu mā lope a lo walofa le li ie. O le aso faua e au mai. O le whailo le o la wafio le atua mamalu. O le atua e pule au au I mea uma. A wawa e fina ngalo I a maua pea lo mātou ola ma le manosi. Whaafetai whaiva matomai ese ese. Whaafetai au whaamanianga mo lo mātou watunuu. E le ngata o manuia o le tino. A o manuia o le mawhauwhau ma le anganga. Whaafetai le atua. I le taitainga o le whainga malo. Ai mese o mātou tamā matina o I lātou. O lo whai mataitai o le pale mene o Samoa. Whaafetai le atua. I whaiva matiu te ese ese. O loo ati ae ai lo mātou watunuu. A wawa mātou I loa wa mātou whau whaatasi ma le alofa o la wafio. Whaafetai le alo lofa ma le anga lelei. O atunuu ma whaala po tonga I atunuu e mamao. I le ati nae o Samoa. Ui lava ina mātou savalia. Whainga tāma pōpua ngai pe o no mātou iai le whaamai. Ai whaafetai le tua I lo whaanga ino lau o whainga luenga. O lātou wala o pito I luma wā le tineia o le whaamai. Ia vi ia lo suafa. A wā o le tomai ma le anga maa. O mea lava ia wa e whaasoa mai mo lo mātou wola. Mātou whaafetai a wafionga I le umalo naonga. O le sulu o mātou vai ma le malamalama o mātou wala. Whaafetai le mana o loa nganga e tau toa nua I lo mātou vai vai. Whaafetai le Tapua'iga na I o mātou tamama tina mātutua. I te tonu nuu ma ainga. Talo sia ai whaiva matiute o whanau. Ai meise o le mālo o Samoa. E sili la mātou whaafetai le whaola tangatele na e saunia. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Tu maui lau a fio le vi inga e whaavavau. Whaamangalo lo watunu. Whaamangalo I mātou. Awa ele tonu I mātou I o mātou manatu malangona. E whesea ai foi lo mātou wala savali. Awa o lo iai whaatasi I mātou. Male li o le lalolangi. E whaase se ina I mātou I le tele o teimi. Le atua I e lofa. I e whaama ngalo mailo watunu. Whaama ngalo tai whaale malo. Whaale kalesia. Avea ia le toto tāua Yesu Keriso. E mamama ngalo I mātou. Whamanuia mai whaiva matiute o le nei aso. O le ala usu I ai Samoa I so se nafa. I ngā luenga o le malo. Kampani ma so se whala poptonga. O tutonu e kalesia. O tutonu o nuu mafioanga. O la tofo yo le ngau le vao ma faa e le tai. Ia iai lo walofa le li ie. O mātou te talo. Ia e wha manuia ia tunuu. Ma I lātou wālo lofa mai a Samoa. A lofa ngia fo le ngā luenga whaawawa lau tala lele. O lo mana mātou te loa ai lo fina ngalo pa ia. Anga lele I tama whanau o Samoa. I so se tuo le lalolangi. A lofa ngia I lātou o lo pito I luma a wāle tineia o le whaamai. Ia e whamanuia ia lātou whiau ma ngā luenga. A lofangia le Tapua'iga na I o mātou tamama tina mātutua o le nei asa. Le atua wa e sila mai a afianga I le ngata o Samoa. A o le lalolangi ona o le whaamai. Laua fio le atua whaivavenga. Ia e whaamalo lo mai I mātou.
ai maise o lau whanau pangati e so se vāenga o le lalolani. O I lātou wāla whai mai whanonoanga o le nei Taeao. Wha mawhana whana atu lo wanganga. O I lātou whata o tolia e so se ngase ngase. Ia lo walofa ma lo file mu. Tu polo walofa I lo mātou wola I le nei aso. E manuia I mea uma mātou te whai. O mātou te talo I e whatase ma le telo te talo I o mātou loto. Whai alo fina ngalo ta maa. Mātou wole ala ia Yesu le li ma le whaola. Amene.